Halleluiah. Kha le, zun kha kal masa, nipi masa dong ciang makaih i biak Topa Pasian in ah minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni nong paipih uh sinkham lungkhamnate Topa nong suahkhiatsak hen la, lungmuang khamuang takin ama khephung zuan a maw, suakta takin Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 105na, tang 3 le 4na hong sim ning ei. Ama min siangtho hangin lungdam unla, Topa a zong mite lungdam ta hen. Topa le ama huh ding zonbelhin nei unla, a tawntungin ama maipha zong nilo un. Hun-apna khat nei ning. Halleluiah, Topa ka Pasian, nisim ka nuntaknate uh ah Topa nangmah Kha Siangtho in hong makaih in ah, ka phutkhak ka tuakkhak ding uh linna, launa le accident theihna le sih theih man theihnate pan hong cing hong kem in ah, tuni Topa na biakinn siangtho sungah nangma khephung zuan na tate Topa hih zah hong kaikhawm bek tham lo in ah, aw Topa, lam kawmkal hong pai laite zong Topa na biakinn siangtho sungah lungmuang khamuang takin tun theih nang le inn pan paikhia nai lote zong Topa, aw lungsim siangtho, nangmah zotnopna, nangmah itna le Topa nangmah biaknopna lungsim tawh, lawpna takpi tawh na biakinn siangtho hong tun nangin Topa na tate mimal kim hong kalsuanpih inla, tuni Topa nangmah biakpiaknate ah, aw nangmah minphatna, aw praise and worship te a kipan, Bible study te ta le nangma kammal tawh kiathotnate a kipan lasakna, hihna khempeuh ah Topa na minthanna hong hisak ta in. Nangmah lunggulh hong zuan na tate mimal kim i lungsim sungah Kha Siangtho Topa nangman na hong sem inla, tuni ka zak ding uh na kammalte hangin ah, aw khatte in Topa ka lungsim hong lawngin, nangmah tawh kinai zawkna le Topa nangma sungah picin zawkna, thuklut zawkna hong hisak ding uh cin, hun le vai khempeuh ka Topa Jesu Khrist min tawh na khut siangtho sungah apin thu hong ngen ung ka Pa Pasian aw. Hale a banah Bible study hong pia ding Siamah Nuai zongin ah, huam thungetna Siamah Lian Nuai ta le, khangnote, praise and worship khangnote ta le nekhawm pia ding, siapa hi ciang dong a khat khit khat eima mun tekah, i hun zui in ah, hi sem tek ni cih tua kisak in, hi teng khempeuh khatvei mawkna in khut beng ni le. Tuni Pasian kammal i sinkhop ding in ah Rom a lian 9na, a neu 1 panin ah 18 sung en khawm ni in ah, khatvei ciang i hunte kicing lo ziauziau thei in, dinkhawl thei mai cih bang om thei ciangin ah, a tom leh a kitel ding ci ni, no tel hi lo, kei tel ding hi na. Hong ban gen to ning hi na, hehpihna tawh, Lai Siangtho mah i sim kul tangtang ding ci ni. A kik ciangin ah i sim dingte ci ni na, a Rom a lian 19 pan hi kha ding a, mipite in zong simkhol tek lehang i home cell te hong kihal to ei ciangin ah maw taw. Ina tua hi leh, ko lam panin ah zong sim lai thugen dan hong manlang tuam ding cih ka khatvei ciang ngaihsun e, koici leng hih nai lang sungah man thei ding cih ka gelgel cianga, tu tunga bang bel kei bang ka Lai Siangtho ka simsim ciang tha ngah e. In tampi tak mah gen ding hong suak, i ciapteh ding zong hong suak in, ei ang tuate pen nai khat nai nih sungah zong a kizo lo ding thu na hi mawk in ah, a thu a tom in ah maw taw i gen zualzual ding cih hi cin, home cell te a bel a thu a cing in ah zong khatvei ciang kikum hun om tei sam ding ei te cih tawh, tuni in ah Rom a lian 9 a neu 1 pan 18na hong sim, sinkhawm ni cih Jesu min tawh kizawn hang. A masa in ah Lai Siangtho mah simkhawm ni in ah Rom a lian 9 a neu 1 panin ah 3. Simkhawm ni leh. Kei Khrist tawh kipawl ka hih manin zuau thu ka gen thei kei hi. Kha Siangtho lamlahna tawh ka lungsim kitheihna ah zuau gen helh loin a mantakin ka gen thu in leitung si le sa ah ka mipihte adingin nakpitakin dahin ka lunggimna a khang hi. Hih thei ding hileh amaute hoih nadingin keimah in Pasian samsiatna thuakin Khrist tawh kikhen nading ciang dong nangawnin amaute ka huh nuam hi. Hih a lian 9-na hih kammal maw tawh Paul uh lunggim mahmah in ah dah mahmahna thuak hi ci. Hih lai-at Ken Hughes in ah a lai-atna sungah bang gen hiam cih leh khatvei ci, zing nitang nisuak, nitang selsal ah breakfast nen ah inn kong lam ka et leh nitang mahmah hi ci. A sawt lo in ah huih nung hi ding hi ven, ka inn gei-a singkungte huih in hong mut in ah, a sawt lo in ah tua ni a tang ka cih pen khua hong mial in khua hong zing hi. Tua mah tawh kibang in ah hih Rom laikhak sungah Paul uh lai-at zong pen a lian 8 le a lian 9-te pen, a lian 8-na pen zingsanga nisuah seusau, nitang seisai tawh kibang in ah, a lian 9 a tun tak ciangin ah pen khim zing maw tawh khua zing in ah huih nung in ah tua tawh kibang hi ci in ah, a lai-at kei laibu leina ah om ciciate. Tua le kei zong a lian 8-na sung pen bang hiam cih sasuh nuam in ah ka simsa hi napi in ah, a tawpna a lian 8 a neu 38 pan a en lehang pen Topa Jesu Khazih hong itna pen ci, sihna, a vangliatna, a dang thu tuamtuamte hangin ah Pasian in eite hong khen zo lo ding hi cih tawh na tawp ei ve maw? In ah tua ciangah pen nitang bang e, ei pen Jesu Khazih hong itna hangah Pasian in ah bangmah tawh hong khek lo, hong bangci le hong tehkak thei lo in ah bangmah in ah hong khen zo lo cih lungmuanna om kim lai. Hih a lian 9-na i tun phei tak ciang i sim takteh Paul uh mah pen kei pen dah mahmahna tawh ci hi ve maw? Tua kammal tuni in ah a thakin ah i phawk ding kigen nuam hi hang. In ah a masa in ah nungkal in zong Sia Thawng Lam tung pan ahi zongin, Pa Thang tung pan ahi zongin ah Israel-te kiteltelna thu maw tawh, predestination ahih kei leh election cih thu nasia takin ah i zak khit ciangin ah tunin zong telna, election. Tel cih ciangah pen a mi khempeuh a tel miaimuai hi lo in ah tua sung panin ah tel tuam cihna thu tunin ah tawmno cikin ah gen nuam hang. Rom a lian 9 a neu 15, 18 sungah, bang hang hiam cih leh Pasian in ah Moses kiangah ka hehpih nop mite ka hehpih ding a, lainat nopte ka lainat ding hi ci. Tua ahih ciangin mite lunggulhna le hanciamna tawh kingah loin, kisai loin Pasian hehpihna tung bekah kinga hi. Tua ciangin ah a neu 21na sungah bang om leuleu hiam cih leh, beel sekpa in tungman lum khat panin beel pawlkhat a thupi le a dang pawlkhat a thupi loin sek theih nading thu nei hi lo ahi hiam? Efesa lian 1 a neu 3 pan 6 sungah, a lina sungah bang om hiam cih leh, ama mai-ah a siangtho le mawhsakna om lo dingin leitung pian ma-in ama sungah eite a hong teel zo hi. In Lai Siangtho tua kong teelnate maw, Johan a lian 6:44, kei hong sawlpa in a huai kei leh kuamah in kei kiang hong zuan thei lo hi. Kuamah keima kiang hong zuan mi ni tawp ni ciangin ka thokiksak ding hi cih pen tuni-in ah Pasian kammal hi a, Pasian in ah a teel mite, a hehpih mite a hehpih a, a lainat mite lainat hi cih Lai Siangtho in teltanga kigen. Tua ciangin ah hih maikal a ding maw, Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh a neu 21na sungah beel sekpa in ah tungman khat la in ah tua tungman khempeuh a hoih vive manphat dinga a kizang dinga a bawl hi tuan loin, a mawkmawk a zat ding, a manpha a zat ding cih bangin ah zong beel sekpa in ah sek hi lo ahi hiam? Tua Lai Siangthote i etkak takteh Pasian teelna i cih pen mi khempeuh a huam i cih hangin ah tua huamna sungah a teel tuam mi om hi cih tuni-in ah a kitheisak hi hang. Lai Siangtho a neu 1 panin ah dena 3na sungah Paul in ah Israel mite i teelna cih a thulu ah Lai Siangtho en lehang Israel mite kiteelkhiatna cih. Israel mite kitelkhia hi mah ta se leh Paul in ah, hih tua ka gen thute ka zuau hi kei, Lai Siangtho ah. Kei bang hih Lai Siangtho a tang ka sim sangin ah Paul lai at dan pen bang a, kei i seiwinsana hi zaw in ah Paul lai at tungtawn in ah, a thugen kikum hi lehang, kei pen zuau thu a gen hi zenzen keng, ka zuau hi peuhmah lo hi ci maw. Khatvei ciangin en zuau khum phuak nuam lua kisa a, na up kei leh ka pasal dongin, ka innkuanpihte dongin ci saisai thei a, i zuau dingte ciangin i dot theih loh dingte khawng va dong thei, dongsak pong mawk e. Tua banga om thei in ah, Paul in pen, kei pen zuau phuak lo. Hih munah Paul in ah a kiciamna zong hi lo ei ve. Ka zuau tak leh tua ci, tua ci ding ci a, mi pawlkhatte kiciam thei maw. Hih munah Paul in zuau gen keng a cih pen gen lo a cihna hi pah lel e. I tel hia? Zuau lo cih ciangin zuau lo hi pah. Kua kiciam ding, kiciam lo ding cihte pawl na hi loin thuman a gen hi in ci. Tua hi ciangin hih Israel mite tungah Pasian teltuamna a ngah mite tungah a lainatna lawmlawm. Pasian in ah no hong teltuamin, no a dingin ah hong sepsaksa tampi tak om napi in, tu ciangciang dongah tel thei mahmah nai lo hi ve uh teh aw ci-in ah Paul lailat hi. Matthai lian 23:37 sungah en leng zong, Topa Jesu Jerusalem lam hong zuat laitakin ah bang lainatna nei hiam cih leh, Jerusalem, Jerusalem aw ci-in ah tam lo. Kamsangte na that a, Pasian kam sawltakte denglum hi uh teh, akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin ka mite ka huai nuam tawntung hi. A tawntung in ah non pen na ut kei uh hi ci-in ah Jesu tam lo. Paul hun lai mah bangin ah tulai Khristiante sung mahmah ah zong Jesu itna, Jesu hotkhiatna cih zaza napi in ah i lungsim a khauh mahmah, ei a ding ci-a i sanzawh nai loh hun takteh Paul in zong ei hong mukha zenzen leh, Jesu in zong ei hong theikha zenzen leh, bang tan ciang dong na lungsim uh khauhsak lai ding na hi uh hiam hong ci thei. Paul in ah bang lainatna nei hiam cih, hih zah ciang dongah itna le lainatna tawh, veina tawh nei lua ahih manin ah, a neu 4 panin ah, sorry, a neu 3na sungah, keimah in Pasian samsiatna thuakin Khrist tawh kikhen nading ciang dong nangawnin amaute ka huh nuam hi ci. Paul pen a piangthak ci ni. Tua a piangthak lo nai lote hangin ah samsiatna keimah in thuakin Pasian tawh kikhen nuam ing cih ciang dongah veina nei. Moses zong Sinai mual tungah Pasian in Moses samin ah, hong paito in, na mipihte a dingin ah ka thuciamna kong hilh ding hi ci-in ah a pai laitak, mual tungah sawt tam ahih manin ah tomin gen lehang, a nuai-ah Aaron le a mipihte, hih Moses bang ciang dong hiam cih kithei lo ding ahih manin ah, kote hong makaih ding pasian khat hong bawlsak in ci-in Aaron kiangah sawl cih takah a sawl takteh, Egypt gam panin ah a puak kham teng uh kaikhawm in ah bawngno lim khat bawl hi cih Lai Siangtho Paikhiatna sungah kimu. A tua leh Pasian in ah Moses kiangah, na mite in a hoih lo gamtatna, gamta khin ahih manin a manlangin va pai in ci-in ah tom gen lehang, Moses mual nuai a tun takteh, tua a milim bawl uh bia dingin ah, biakpiakna a pia dingin ah na om ta uh. Moses heh lo mah. Bang hangin ah hih bangin ah ngaihsun thei lawmlawm lo na hi uh hiam? Egypt gam panin ah i Pasian, i Topa in ah eite lam hong pi in ah hong tonpih a, hih ciang hong tonpihte mangngilh khin na hi uh hiam? Bang hangin ah Pasian bia lo in ah note khut tawh bawlte ci-in ah Moses in ah nasia taka na tai. A tua ciang keimah Pasian kiangah va paito kik ning in, va thum ning ci-in ah a pai takteh Pasian kiangah, hih ka mite mawhna tang dingin keimah na laibu sung panin ka min hong phiatsak in ci-in ah Moses in na thum ngaungau. Tuni Paul uh, Topa Jesu, Moses bang mi ding pen ei Khristiante sungah zong a kisam mah. Lainatna cih cianga, oi hehpih huai sia cih ciang hi lo a, veina tak ei amau tangin ah a thuak ding zah in ah lainatna neih kul hi cih tuni-in ah Paul in ah hong gentel hi maw taw. Paul uh i lainatna pen a mipihte tang dingin Pasian tawh kikhen ngam zah ciang dongah veina nei. Tulai Khristiante nuntakna sungah zong i hamphat nading ciang hi lo inah lainatna le veina tawh tapidaw sungah nasataka na i sep ding cih pen tuih Lai Siangtho tungtawninah hong musak hi. Na ut le ut, na suah nop le suak cih tapaw ciangah kiveina na hi lo dan ei ve. Moses in a mipih honpihte tanga, a tul a then tanga, hih na laibu sung pan ka min hong phiatsak in. Tuninah Khristiante sungah kua i om hiam? A nihna ah Paul in bang na at leuleu hiam cihleh, hih a mite lainatna veina tawh a neu 1 pan 3na sungah na gen in, 4na paninah 5na sungah Israelte i hamphatna na gen leuleu. A Lai Siangtho sim nawn dah ninah Israelte hamphatna nam giat na ngen inah Pasian inah Israelte pen telin a ta in bawl hi ci. Mang Lai Siangtho first born son mah tawh ta u, ta u. Zopau le Kawlpau helh dektak inah ta cil, ta u mate, ta u inah bawl, inah a ta inah bawl ci, hamphatna khat. A nihna minthanna hawm hi ci. Lai Siangtho en leu cin. A thumna amaute tungah thuciamna bawlin, a lina thukham pia hi ci. Aituam inah teeltuam mah banginah bawl. A ngana a man taktakin biakpiak theihna bawl hi ci. A gukna kamciam pia. A sagihna pupite i suan le khakte hi uh ci. Abraham suan le khak. A giatna leitung si le sa tawh kisai in zong Khrist zong amau minam sung pan a piang hi ci. Tua teng pen Israelte hamphatna lianpi ei ve. Thuciam bawl, a ta in bawl, thukham pia, biakpiak theih nadingin a hilh, makaih. A tawpna ah Jesu Khazih zong bang amaute sung pana si le sa suak dingin ah hih minamte a teelkhiatna pen Paul in ah Kawlte pau le mi maung thu ei ve. No pen minam maimai hi lo hi uh teh. Minam lian in ah hong kibawl a, Pasian thupha, Pasian gamluah dingin ah hong kiteel hi ci-in ah Israelte tungah na gen hi. Tua pen Paul in ah tuti ah pai maw, hih a lian 9na sungah a genna hi in ah, tua hamphatna ciang dongah Israelte na teel thei lo, na tel thei lo. A hamphat lam uh zong na kiphawk thei lo ahih manin, hih hamphatnate a ngah hi ve uh ta aw. Tuni-in ah only one God, Pasian khat bek ei a dingin ah hong kipiakhia, tua pen na up ding, na san ding uh hi ci-in Paul in ah a genna kammal hi. Ci ni in, a thumna pai ni in ah. Tua ciangin ah a neu 6 pan 9na sungah a lian mahmah Pasian teelna, ahih kei leh Pasian geelna ci-in ah a neu 6 pan 9 i sim dia. A mawkna a suak hi sam lo hi. Bang hang hiam cih leh Israel mi khempeuh Pasian teel mi hi khin lo hi. Abraham suan le khak khempeuh zong Pasian tate hi kim lo hi. Pasian in Abraham kiangah, na ta Isaac suan le khakte bek nangma suan le khakin kisim ding hi, ci hi. Tua ahih manin leitung ngeina tawh a suak tate pen Pasian ta hi lo a, Pasian thuciamna tawh kizui a a suakte bek suan le khak taktakin a kisim pan hi zaw. Bang hang hiam cih leh Pasian in hih bangin thuciamna bawl a, a hun a tun ciangin kong pai kik ding a, Sarah ci hi. Hih i Lai Siangtho sim a tang a sau hangin ah thu nih ah en le hang. Khatna ah Pasian geelna i cih pen si le sa pan a piangte Pasian ta taktak hi lo ci. Nihna ah kamciamna pana a piang tate bek pen Pasian ta in ah kisim hi cih a tom in ah, hih Lai Siangtho in ah hong lak maw, a neu 6 panin ah 9na sungah. Si le sa tawh i ngah tate ta taktak hi lo a, Pasian thuciamna tawh hong suak tate ci-in ah Sarah, Abraham le Sarah tungtawnin ah Paul in ah thugentehna na nei. A den ciangin ah Paul lai at pen one sided hi lo cih pen hong lak ning in ah, a zom in ah om ding in cin. A tua leh i cih en lehang Sarah i ta pen Pasian in ah a teel a, a sim leh Abraham i suan le khakte pen Pasian teel hi ci a, mi khempeuh pen Pasian teel na hi khin lo hi ci in ah Paul in ah gen. Bang hang hiam cih leh Abraham in ah ta nih nei in ah a silanu Hagar tungtawn in ah Ishmael nei. Tua Ishmael ahih leh Pasian thuciamna pan a, Pasian kamciamna pan a a ngah ta hi lo a, silanu ta in si le sa hangin ah a ngah ta. Tua ciangin ah Pasian in ah bang a simsak hiam cih leh Sarah a thuciamna panin ah a piang ding ta pen Abraham suan le khak in ah na sim cih pen i Lai Siangtho Paul in hong gen nopna. Galati a lian 4 a neu 22na sungah, Lai Siangtho sungah hih bangin kigelh hi. Abraham in tapa nih nei a, khat pen a zi silanu tawh a neih tapa hi a, a khat pen a zi tawh a neih a tapa hi. Silanu tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak mawkmawk hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi, ci-in. Hih Paul lai-at, Rom a lian 9 a neu 4, 6 pan 9na sung zong, hih Galati a lian 4 a neu 22na sungah kician takin a ki-at mate. Silanu panin ah a suak leh a zi panin ah a suak ci-in ah tate pen tuni-in ah Pasian in ah bang hangin a teel, Pasian i hong teelna, Pasian i geelna pen a vek a ding hi lo hi cih tu hih Abraham i tate tungtawnin ah Paul in ah hong gen. A neu 10na sungah pai ni in ah, tua tegel kizawi tawnin ah, khatvei pulak ni, i hun cing dekdek ta ahih ciang. A neu 10na. Tua bek zong hi lo lai hi. Rebekah in eite pupi Isaac tawh tapa nih nei hi. 11na, Pasian teelna pen a teel mite nasepna hang hi loin Pasian sapna tawh ci-in a kilat nadingin a tate a sia a pha a gamtat theih ma, a suah ma pek mahin. 12na ah, Rebekah kiangah Pasian in a u zaw in a nau zaw na sem ding hi, na ci khin zo hi. Tua leh Abraham i suan le khak panin ah Pasian in ah Isaac suan le khakte teel ci-in ah Paul in ah khatna na gen a. Ahi hangin ah Pasian pen hih Abraham suan le khak ciatciat nangawn ah khentuam nei ahi hiam cih dotna om thei. Paul in ah bang a na zom lai hiam cih leh Rebekah kiangah a thugen, mi banga a pian ma Esau le Jacob mela a kimuh ma in ah, na ngaihsun leu cin maw? Mela kimuh ma in ah Pasian in ah a u zaw pen a nau zaw na sem ding hi ci-in na teel tuam maw taw. Tua cianga Pasian hong teel cih pen i mel hoih man, i nasep hat man, ama maipha i zon zawh man, ahih kei leh kuhkal taka i nasep man na hi zenzen lo in ah, Pasian in a hehpih mite bangci a hehpih ding a, lainat mite tungah lainatna nei hi cih tuni-in ah a tang, tua kammal a tangtung. Nidang ka neu lai-in ah T.S. Khai in la sa hi ven. Kei khangualte in thei nu cin. Esau ka mudah a, Jacob ka it hi ci. Tua lai-ah a khiatna thei loin Esau ci laulau ke. Tua Esau mun pen lawh nop pheuh deuh ei cianga. A tua leh, aw, Pasian in Esau mudah, Jacob it. Ta sung khat suak hi napi-in ah it tuam, paih tuam om ci-in ah i lungsim sungah om e. Ahi hang tuni-in ah scholar tampi takte in zong hih Lai Siangtho in ah muhdahna, etkhialhna sinsak hi inteh ci-in ah kikupnawina tampi tak om thei, om ci mai ni. Ahi hang hih munah i phawk dingin ah Esau a mudah a, Jacob a it tuamna thu a gen hi lo a, Pasian i teelna a ngah mite cih pen Paul in ah banga hong lahtel nopna e maw. In dena a masa a Abraham suan le khakte pana dena i cih silata le a zi taktak panate ci leng fe lo e. Hih zong Abraham i si le sa mah hi lo ding hiam? Bang hangin ah tuamtel deuh hiam cih ngaihsutna om kha ding lak panin ah Paul in ah a lai-atna sungah illustration ci-in upama hong piak takteh, hih Rebekah sungah a om tapeng a suah ma nangawnah Pasian inah ken Jacob teel ing, Esau pen Jacob na sem ding hi ci. Mela kimuh ma nangawnah Pasian inah Jacob maipha a ngah tuam mana, Jacob in nasep hoih a sep tuam man hi lo a, a u i gamluahza zong ama pilna tawh na lam a tawh, a pa thupha zong khemna tawh a la pai ve. Sepna tawh en ding ci lehang Jacob in ngah masa ngeingei lo ding. A yang Pasian i teelna i cih pen ei hanciam man, ei i sepzawh man hi lo mate. The merit of human. Nidanga nunga high school graduate te kia papai inah merit diploma ci se ve, merit diploma thaih tan sua yah taw. Mataw yah tin yah thaih taw. Ci nina ngah tak ahih mana ngah diploma. Laivuanna ah, laivuan sangkah, lai hanciam tena gualzawhna a ngah pen amau hanciam mana a ngai ve. I telsiam hia? Tua mah banga gupna thu, hotkhiatna, teltuamna cih pen ei hanciamna hi het lo a, Pasian hong teelna hi cih tuninah Paul unah hong laktel hi. Banga hong teel hiam cihleh a hehpih nop mite tungah hehpihna nei. Hih a neu 17na sungah zong pen bang gen hiam cihleh Lai Siangtho in ci, Pharaoh pen lungsim khauhsak hi ci ve, lungsim khauhsak. A lungsim khauh dinga zong Pasian in bawl ci. Bang hiam cihleh ama tungah vangliatna om hi ven. A lungtang pha dingte. Pharaoh, Moses inah a mipihte Egypt gam paninah Pasian inah paikhiat nadinginah a sawl laitaka Pharaoh kiangah zong a khuan ngen. Pharaoh lungtang pha mah. A nih veina, a khat veina, a nih veina cih bang Pasian inah Moses khut tungtawninah na lamdang lak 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 lakin tuan na lamdang khat nih thum li a pai nangawnah Pharaoh pen lungtang pha mahmah lai. Na pusuaksak tuan lo. Tamveipi tak Pasian in Pharaoh ngak hi cih kilang ei ve. Pharaoh cik ciangin a lungsim hong nem ding hiam? Pharaoh cik ciangin a lungsim hong kikhel ding hiam cih Pasian in a ngak ngiungeu. Tuninah nang le kei nuntakna sungah zong, Peter nihna sungah bang hiam cihleh, Topa Jesu tu ciang dong hong pai nai lohna pen amah itna le ama hotkhiatna mi khempeuh in a theih nading hi ci. Halleluiah. Tuninah i lungsim a khauh lai-a le Pharaoh lungtang. Sia Thawng No inah Zolai hilhna sungah Pharaoh lungtang bangci, suang lungtang mataw. Khat vei nih vei nem tuan ding ci lo ahih manin Pasian inah Pharaoh pen a khauh dinga a sek hi mai ta. Dena a lian 9 a neu 21na en leng belsek pan tungman khat lai inah pawlkhatte thupi a bawl, pawlkhatte a maimai dinga bawl hi. Tua bang Pasian in hong teel napi in en pen tua teelna tungah i respond na tungtawna Pasian in nang dinmun kei dinmuna hong seh hi cih kigen nuam hi hang maw. Tua in bang hiam cihleh Pasian hehpih nop mite i cih cianginah i mawhna, ei pen mawh, ei pen khial hi cih mawhna kisik. Tua i mawhna tang dinga Jesu Khazih leitungah nang le kei tang dinga singlamteh tungah i mawhna teng puakhia in ama sihna hangin eiten tawntung nuntakna ngah hi cih a um mite, tua pen Pasian hehpih mite hi. Topa a telsiam ding thupha hong piaksak hen. A hehpih mite, a lainat mite cih pen Pasian teel ahi. Efesa lian 1na sungah leipian ma pekin amah kiteel a, ama sungah a om mite bangci Pasian teelna a ngah mite hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua Pasian a teel Jesu eite inah i honpa inah i sanna le tua teelna sungah eite a kihelte hi hang. Tuninah Paul in zong Pasian Israel mi khempeuh teel lo hi cihna sungah zong tua a teel lohna sungah eite i kihelkhak loh nadingin a i mai-ah Pasian kammal in tampi tak hong hilh khin a, tua Pasian kammal tungtawnin i nuntak ding cih pen a thupi penpen hi. Lungkhauhsak nop cih danin a gen khin ing. Pharaoh kumpipa khat vei, nih vei, thum vei, li vei Pasian in ngak. Cik ciang hih Pharaoh lungtang hong nem ding hiam? 10 veina ah ciang dongah Pasian in ngak a khauh teitei tak cianah tua Pharaoh pen a khauh ding mah inah a bawl hi cih pen Paul inah tua hong laktel nuam hi maw. Esau le Jacob thu ah pai kik lehang Esau i suan le khakte pen tawntung thukhenna, ahih kei leh tulai pau le hell sungah tung ding a cihna hi peuhmah lo hi maw. Esau mudah cih pen hih Esau le suan le khakte pen tawntungah thukhenna ding hi lo a, hih Jacob sung suan le khak panin ah Pasian in ah a teel Jesu Khazih eite tang dingin, leitung mite tang dingin hong piansak nadinga a teeltuamna thu hong lahtel nopna hi cih tuni-in ah a kitheisak hi hang. Tua ahih manin ah tua Jacob suan le khak sung panah eite teeltuam dingin ah Pasian in ah hong siam ahih mah bangin ah teeltuamte i hi, eite Jesu Khazih sungah nungta in tua Jesu tawh i kipawlna hangin a siangtho ding. Amen. Jesu tawh kipawlna hangin eite a citak ding. Amen. Jesu Khazih tawh i kipawlna hangin eite thuman ah a nungta ding. Halleluiah. Tua Jesu Khazih tawh i kipawlna hangin Jesu lim le mel sun in ah Jesu hangin ah Pasian in eite hong teel hi cih tuni-in ah Paul kammal a kikup hi ni-in ah i tan a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Laibu khat hong ciawh ngia ning in ah, Viber panin ciawh ngia le a en zong om ding, a en lo zong om thei. In ah hiah Reverend Doctor Go Van Mung, tu laitakin ah ZBC sang, a min sang min bel thei khang in, tua takah lecturer, academic dean in ah a sem hi in ah, a thulu pen Gip zong le khuai zong ci in ah, tangvalte, zi nei dingah a hanciamte hong hanthawn ning ei. Pau Sawm in zong bu khat la in ah, ciamnuhna hi. In ah hih sungah nupa innkuan sung koici bangin ah nungta ding cih maw, tuni-in ah US gam sungah pen a kisam mahmah thu i theih loh kalin i inn sungah dawimangpa in na hong sem mahmah. I theih loh kal hi aw, i theih gige hong pai vet lo hi ei. I theih loh kal in ah hi in ah, lupna tungvai zong om ei. Innkuan sungah koici ding, kiniamkhiat nading thu cingtakin ah ki-at in ah, a deihte in ah 20 tawh kei kiangah hong la un cih. Tintan a pia nuamte zong pia thei pah ding laibu hi cih tuni-in ah hong kipulak nuam ing ei. Tu-in ah a huam thungetna hong makaih dingin ah Siamah Lian Nu Jesu min tawh a sam hi ni-in ah, worship makai ding Kimkimte a kipanin ah backup te le music tum dingte zong pulpit hong luah pah un, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Khai le guai, i vekpi in ah dingto ni maw taw. Naupangte ahi thei leh a mai ah hong pai ve vua maw. I tate amau lamah i khut zan in ah thupha pia ngiat ni maw. Topa in ah hong gualzawhpihnate hangin lungdam ko ni, i nuntaknate tuni ciangin ah, tuni ciang hong kepna hangin lungdam ko ni. Hong piak thuphate i san manin ah lungdam ko ni. Cidamna hong pia Topa tung lungdam ko ni. In ah i pawlpi sunga dia kisam ahi zongin, pawlpi vai a tuamtuam i neihnate le damlote a ding ahi zongin ah i phawk bangbang maw taw. Bulletin sunga omte i phawk bangbang in ah thungetna nei ni. Biakinn a ding zong zanin siapan hong gen mah bangin ah Topa in ah a sawt lo in ah crossing te hong neihsak theih zawh nadingin ah tua a dingin zong thungetna nei phawk ni. In ah i vekpi in ah thunget khawm ni, i suahtak dandan in maw. Oh, halleluiah, halleluiah. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa nangmah na hoih hi. Nangmah na lian hi. Tuni ciang ka nuntaknate hong ci hong kemin, nangmah hoihna tawh hong tuamin Topa aw, na hehpihna khutkuak muanhuai tawh tuni ciang Topa aw, nong tonpih manin ah cidam ludamin tuni na bawlsa ni siangthote Topa, nangmah thawhkik ni siangthote cidam takin hong dawnsak in ah, na biakbuk hong zuansak Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni in Topa Pasian aw, online panin hong ente ahi zongin, aw, vai tuamtuam hangin ah Topa khualzin gamvakte ahi zongin, aw, sepna bawhna hangin ah Topa biakinn hong tung zo lote ahi zong, amna mun ciatciat bawh Topa amaute hong kepsakin thupha hong piaksak ta in. Topa nangmah ompihnate hangin lungdam ung. Cidam ludamin nong kem a, nasem silbawlte hi ta leh, aw, sungtum pusuak mite Topa, kal khat sung tawntung Topa nangman, aw, ka hawh ka ciahnate vuah nangman hong tonpih in. Bittakin tuni nangmah in biakbuk siangthote cidamin Topa aw, nangmah phat thei, pahtawi thei dingin ah, aw, na biakbuk siangtho ah na tate hizah nong kaikhawm a na tuah lungdam thu kong ko uh hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Phat dinga kilawm Topa nangmah kong piak khak manun lungdam ung. Kong phat kong pahtawi khak manun lungdam ung. Aw, tunin Topa Pasian dam lo mite in damna ngah ta hen. Aw, suakta lo piang paikham le suahtakna tawh inn lam ciah ta uh hen. Kha lam thazawngkhal kisa mite in, aw, tunin a kigen ding a kisa ding late, aw, Topa aw, thute sungah Topa amaute adin Topa aw, kha thahatna teng hisak ta in. Topa Pasian, taksa dam lo mite in damna ngah ta hen. Lungsim dam lote in damna ngah ta hen. A kihencip mite Topa aw, suahtakna ngah ta uh hen. Tunin nangmah lawnna mimal kim in ngah ciat ta uh hen. Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Topa tu laitakin ah, aw Topa Pasian, mission field mun sawm ka neihnate uh Topa nangmah min tawh a kikhah ahih mah bangin, aw Topa tua munah nasem na tate, nangmah nasemte, aw Topa nangmah thupha hong piaksak in. Cidam ludam in ah, aw nangmah gam keek in ah Topa Satan gam a susia na tate hisak inla, mi tampi takte nangmah kiang hong tunzo na tate hong hisak ta in. Mission field mun sawmte adin ah, aw nangmah nasem na tate adin thu kong ngen khawm uh hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nangman tang ta in. Topa tu laitakin ah ka gam ka lei uh ka phawk uh hi. Topa aw, kilemna, kithutuahna, nopna, daihnate hong omsak inla Topa, Kawlgam, Zogam, aw Topa Pasian, nangmah in Topa kilem kithutuahna, nopna, daihnate om nadingin thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian aw, tuni in kote in ah, aw ka huh theihna, ka panpih theihna uh thungetna bek hi. Nangmah kiangah ka kithumsakna bek uh hi. Topa nangmah in na hong sem in, thupha hong pia ta in. Topa Pasian, tu laitakin ah Topa, aw ka lunggulh uh Topa aw, biakinn mahmah adingin zong thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, ZCC, Tennessee ZCC pawlpi adingin Topa aw, nong gelsak Topa aw, biakinn Topa aw, tuni ciang Topa, kote in thungetna tawh Topa aw, kong nget mah bang un ah, aw Topa nangmah in mit a muh theih, khut a lawn theih dingin ah a zawt loin Topa aw, nangmah in lampite hong honsak ding na hih manin Jesu min tawh upna tawh aw ka pulak ngiat uh hi. Topa nangmah in vai khempeuh nangmah in hong hawm inla Topa aw, lampite hong honsak ta in. Halleluiah. Topa Pasian, tu adingin ah piakkhiatna, aw pawlpi mite sung panin ah Topa piakkhiatna tuamtuam, aw Topa upna kamciamte ahi zong Topa aw, building fund ading, aw upna kamciamte ahi zong Topa nangmah in a lamdang takin thupha hong pia inla, a pia khin zo nai leng lote in zong Topa aw, piak khit zawh nadingin ah Topa nangmah in amaute tungah thupha hong piaksak ta in. Halleluiah. Topa na minthanna, na vangliatnate hong kilangsak ta in. Aw Kha Siangtho, tunin nangmah hih munah kong muak uh hi. Topa nong piaksa tanote Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A neu pen pan Topa aw, a lian pen Topa aw, college kahte ciang dong Topa nangmah in, aw kum khat sung Topa sangkahnate nong gualzawhpih a, aw cidam ludam in Topa aw, nong kepsak man nuam na min kong phat uh hi. Minthanna khempeuh nangman tang ta, a masuan mabante vua zong nangmah hehpihna thupha tawh cidam in ah Topa mabante sot tho to thei ciat dingin ah Kha Siangtho aw, na tate a neu pen pan a lian pen ciang dong Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak uh hi. Aw Topa Pasian, tuni in Topa aw, nangmah mai-ah Topa kong sungkhia, dam lo mite in damna ngah ta hen. Aw Topa aw, suakta lote in suahtakna ngah ta hen ci-in Topa aw, nangmah kiang kong thumnate uh Topa nangmah in, aw a gah tampite nong mutsak a Topa, dam lote damna nong piaksak hi Topa, suakta lote suahtakna nong piaksak hi Topa. Aw lamdang takin Topa, tu laitakin nangmah sungah suakta thei nai lo, aw ka i ka sanggamte uh, ka u ka naute uh, aw ka nu ka pate uh, aw Topa Pasian, ka peh ka phungte uh Topa, nangmah sungah nungta nai lote adingin thu kong ngen uh hi. Nangmah sungah suahtaknate Topa hong pia inla, nangmah sungah nuamsa in zung thuk a kha na tate hong hisak ngiat ta in. Aw na phuhsa pawlpi Topa aw, ZCC, aw Topa nangmah thupha hong pia Topa, aw nangmah sungah zung thuk kha in Topa, nuam a sa ngiat, nangmah hong lunggulh ngaungau, aw pawlpi mimal kim, innkuan bangkua kim hong hisak ta in. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, tu laitakin Topa innkuanpih a tung nai lo Topa aw, sanggam u le naute zong, aw Topa nangmah amaute tawh na hong khawm in, a lampite uh Topa nangmah hong honsak inla, a sawt loin Topa Pasian aw, amaute lampite kihong in ah, innkuanpihte a manlang in hong tun theih nadingin ah, aw zi sam na tate khempeuh innkuanpih samte zong Jesu min thu kong ngen uh hi. A lampite uh kihong ngiat ta hen. Aw Topa nangmah khut sungah kong ap uh hi. Topa tu laitakin citizenship ah, aw a awk lai na tate khempeuh zong Topa, interview phi lai dingte zong Topa aw, khatvei phina tawh hong ngiat a, aw Topa Topa bek tham lo inah Topa aw, citizen a awk khempeuh zong tukum sung mahmah inah Topa Pasian aw, a vaite uh kihong inah Topa laidalpi citizen lampi honsak ngiat ta in. Zahzah naithate a ngah thei dingin zong, zahzah naithate a ngah thei dingin zong na tate thupha hong piaksak lai ta in. Aw upa hawlte